Kazu buska empreza Capital Venturi Timor ou CVT iha pizu 5 Torre Eto Colmera, daudauk ne'e PNTL submete ona ba prosesu investigasaun. Portavós Ministériu Interiór, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, kinta-feira ne'e, iha edifísiu Ministériu Interiór informa, hafoin rona informasaun katak deskonfia iha atividade ilegál balun, tanba ne'e ekipa konjunta tun kedas hodi halo buska ba fatin refere. Evidénsia balun mak PNTL rekolla ona, no kuartu rua ne'ebé deskonfia, dada ona liña polísia nian, no kontinua submete autór sira ba prosesu investigasaun. Nia esklarese katak, informasaun ne'ebé espalla katak na'in ba Eto mak fasilita atividade refere ne'e la loos. Rezultadu inspesaun ne'ebé mak ita halo, prosesu investigasaun la'o hela, faze tuirmai, ita bolu jerentes no ema sira ne'ebé mak ita deteta iha fatin ne'ebá, ita sei halo fiskalizasaun ba dokumentus hotu ne'ebé mak sira iha, hodi bele prosesu ba Ministériu Públiku. Hanesan maluk sira akompaña, horisehik ita tama ba kuartu rua iha Eto, tanba informasaun mai husi jerente Eto ninian, na'in ba Eto Tower, fó informasaun mai ami katak iha ne'ebá, iha kuartu rua ne'ebé ema estranjeiru aluga, deskonfia fasilita buat balu iha ne'ebá. Entaun, intervensaun ita-nian, ekipa ne'ebé mak tun, deteta katak iha ne'ebá, iha akontese buat ruma ne'ebé presiza iha atensaun husi Estadu. Nune'e, kuartu rua ne'ebé mak ita deskonfia, ita xave kedas, ita dada kedas police line, i depois agora submete ba prosesu investigasaun, ne'ebé na'in, jerente, ho na'in ba kompañia CVT, ho traballadór sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá, ou ema sira ne'ebé mak iha koñesimentu, agora iha tama ona faze investigasaun. Horisehik ita bolu na'in tolu, ohin na'in tolu tan, ne'ebé kompleta na'in lima, i sei bolu tan sira seluk hodi kompleta ita-nia investigasaun. Sidadaun sira-ne'e ema Timor ka estranjeiru? Sidadaun ne'e mistu, ema balu husi Olanda, balu husi Indonézia, balu husi Filipina, balu husi Singapura. Evidénsia ne'ebé forte ba polísia, nune'e bele prosesu investigasaun la'o di'ak liután, evidénsia saida maka konsege, no ohin konsege? Dokumentus balu ita foti ona, obrigadu ba ita-nia perguntas. Dokumentus balu ita foti ona, indikasaun ba iha ekipamentu balu mós ita foti ona. I depois dokumentu balu ne'ebé mak ita suspeita ita foti. Iha média sosiál daudaun ne'e virál, buat ne'e la'ós na'in ba Eto maka komete buat ne'e, maibé ema ne'ebé aluga buat, uma ne'e maka halo atividade jogu ilegal, maibé iha média sosiál agora virál loos. Hakarak hadi'a informasaun ne'e katak na'in ba Eto Tower mak informa ba polísia katak utilizadór kuartu rua ne'ebé mak aluga, ema aluga, ema estranjeiru aluga, deskonfia halo atividade. Entaun, kooperasaun na'in ba Eto, señór Nilton mak fó informasaun ba polísia atu halo intervensaun. Ne'ebé la loos kuandu indika fali ba Eto mak fasilita. Eto mak fó informasaun atu halo intervensaun. Atividade ne'ebé hala'o iha Eto Tower ne'e, karik sei iha mós relasaun ho jogu ilegál balu ne'ebé antes ne'e la'o iha Dili ne'ebé? Investigasaun sei la'o hela, iha relasaun ho fatin ruma, i ita deskonfia CVT ne'ebé mak ohin ha'u temi, la'ós de'it halo operasaun iha Timor, mas iha Pasífiku, iha Ázia, mundu tomak. Ne'ebé ita dehan kompañia ne'e kompañia multinasionál. Iha relasaun ho nasaun barak. Karik bele hatene nia atividade loos ne'e ba saida, karik bele lisensa. Legalidade ba sira-nia atividade. Sira iha duni lisensa, mas wainhira lisensa ne'e, sira hatama lisensa atu halo jogu online iha inísiu, mas kuandu rezolusaun tun, maka lisensa sira-ne'e inválidu. Katak lisensa sira-ne'e ilegál. Entaun polísia halo intervensaun. Karik ohin hanesan temi ona, bolu ona sira ne'ebé mak sai na'in ba iha atividade ne'e, inklui mós António Sampaio karik ambiente ida-ne'e, karik bolu mós ida-ne'e. Ita seidauk bolu, prosesu identifikasaun sei la'o, se karik ema ruma deklara, ema ruma hatene, ema ruma iha koñesimentu, nia envolvimentu iha laran, sei bolu. Ko'alia kona-ba, iha mós ohin informasaun ne'ebé komandante relata kona-ba sasán, apreensaun sasán ilegál sira ne'ebé sempre tama iha Motael. Entretantu, migrasaun sei buka tuir traballadór sira no viza jerente nian ne'e, viza turista ka viza servisu, tanba sidadaun estranjeiru husi nasaun lubuk mak servisu iha fatin refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.